uqduq tanq ma lawr. Aqdawq oe-eu byanr nar-aq, aqjeq keuvle khawf yawmuiq mae laer aer-eu dawqtsuif mae. Teumirnae aqli tiq li-awr nae bawle tiq ghaq-euq garkawv, aqli-eu li-aq, tiqnan keuvle ngae aqyawfmaf-euq saqlaq dawq guiqlanq dawqmaeq gar yagaq, aqgeu jeq keuvle teurle khawf, khar keuvle jeq yawmuiq mae laer aer-eu lawr. Nar teumirnae tiqnan keuvle nar aqyawf-euq bawle nae, aqyawf bawle yaqkhav, bawle yaqkhav geuf nae jawr nga. Jawr nar, bawle-eu ghaq tiqnan aqyawf-euq larghov pan-anr larghov bidaeq gar lafnoer bidaeq tsaev, bidaeq tsaev nar, ur nar nya laer gawrgawr teuv nga nyi bawle ghaq. Nar yaq ghaq jawr-aer naeq nga laer nar, bawle-or bawle-or laer, tiqjeq maqngar tiqjeq maqngar laer, khar pyeuflar jeq yawmuiq taef bawle-or laer nae, aryaq ghaq laer, yaq-euq dawq ngaeq gar maqdur mya laer, tov-aer khar pyeuflar jeq yawmuiq laer tov-a laer, tiqnan keuvle nar ghawqtaq lawq-eu laer noeq-a nyi bawle ghaq. Teumirnae tiqnan jawr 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 nar aqyawf lafnoer ghoer taqler-awr, yaq-eu ghaq bae janrkhof mawf nuima anr-a jeq. Tiqnan keuvle nar dawqdae gha ir ma laer sheuq nae ir nga nar, bawrtsanq can-aer ngaq bawrtsanq yarsaq, yarsaq can-aer nar, aqcawq nae lanrduq duq-eu duq oer, ircuf maqduq duq nya jav lanrduq tiqduq canpuq ir nga. Lanrduq duq canpuq ir nar, or gar sher gar sher laer gar yawr muiq jeq jav nga laer gurnaeq. Nar yawf yaqkhav khoer ghawqmyani sheuq nae ir nga khoer-aq taef maqngeur lawr. Sheuq nae nar gar haw le nga nar, yawqghaq nav gar caw le nga mawrle gur mir-aer. Gar caw le nar, aqyawf bae khar pyeuflar jeq yawmuiq taef-a laer aer-euq yaq khoer-anr hae laer, khar pyeuflar jeq yawmuiq taef-a laer daeq ur yaf nga nar, lanrduq bae, lanrduq daeq ur yaf nar, ghofler nga yawfmaf. Aqyawf yaqkhav-awr deuq shir ghofler ghofler nar tiqkhaeq ghofler nar, civ garmanr kaq gar ghofkeuv ler nar, khoerngae uqduq yur laer tiqdeuq jawr beu, uqduq yur khoer tanqpuq nga nar, uqduq yur khoer tanqpuq-awr, yaq khoerdeuq yawqghaq navluf khanqlanr deuvtsaev geuf jir nga. Deuvtsaev geuf jir nar, bawle ghaq deuvtsaev laer nyaef nae sawq haw nga nar, aqkuir aqlaf maqmuiq nar ghawq maqgeuf-a jer. Aqlaf-euq muir yawtsaev, lafnoer muir yawdanq nar-awq lawr. Teumirnae sawq ngae-aq lafnoer yawdanq nga nar bawle khoer-aq, or nawr maqgeuf laer pyaeqdzae naeq nga. Nawr maqpar geuf ma laer lawr. Pyaeqdzae naeq nar, or laer noeq-a jer bawle khoer-aq, lafnoer noer danq-ir mirnae aqdui beu yawdaef daef ngaq lawr beu laer, lafnoer noer maqdanq-ir lawq nar iqnan maqpar daef lawr nga laer, ngeur nga ngeur aqli ghaq nae aer ngeur nga laer, noeqdov lar-awr nae ghof-ir-awr nae, arcav cirni pyeuf-awr nae yaq khoer-aq gar daeq-anr yaq khoer-aq gheudov-ir nga. Gheudov-ir nar, khar pyeuflar jeq yawmuiq taef laer aer ngeur lawr nga le-a laer nae, nawq-euq cawq-eu deuq uqduq yur yur jir mae laer aer ma ngar laer nae, aqyawf nar yaq khoer-aq, ngar tawr nawq nae maqdaeq ur yaf lawr nar maqpar yadaef lawr nga laer. Teumir khar pyeuflar jeq yawmuiq-a laer teumir aer ma lawr bawle-or laer. Teumirnae iqnan aqdui aqdzawq geuf par ghae nar, pyeuflar-eu jeq aqdui ghaq lafkhoer maqcaev dzeur nya. Yawmuiq pyeuflar ngae, hageuf lof-aer yawdoer pyeuflar ngae aqdui ghaq ya hageuf mae. Arlawq teumirnae, garkawv kawv ja keuv nar, yawbav noeqdov-ar mir-a. Yawbav miqyaq yawbav baer yeuq iqnan keuvni nawr sarjax yif-aer daefle siq lor laer, nawq Miqyaer yaqkhaer yaq-awr nae shir-awq lawr laer naeq mae. Nar nawr tsawrhaq dawq jawr ngaeq le laer, yawmuiq jeq keuvle ngae aqdui hageuf lof-aer, yawdoer jeq keuvle ngae lawr maqhageuf-aer maqghae nya laer aernaeq mae. Teumirnae iqnan khar pyeuflar jeq yawmuiq laer aer-eu dawq-ir byan-anr gar jir mae lawr.